Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Dja nu tene li na stúdiu di Rádio Sidadi, ómi du mumentu, artista du mumentu, MC Tranka Bota. Exatamente, nu tene li na stúdiu MC Tranka Fulha, el ki sta rebenta na parada, ah, dipôs di da riba da baxu dentu di, dentu sima el ta kustuma fla, dentu di Europa. Dja fez sucesso di ponta sai kel otu sen tranka poi sen nada di mas portanto muito obrigado pa bo ki sta la di kel otu ladu ta sukuta radio cidade uh, dipos di faz txeu sucesso ku Ramedi Corno Mama Mbua uh, e txiga onti di se turnê na Europa uh, e na kel entrevista li nu sta ben fala sobre se entrada polêmica na ses show e també polêmica di momento ki ta ben Tem um bocadinho de alguns kuzas ki tem a ver ku festival di Gamboa mas a frente. Portanto, muito boa noite MC Tranka Fulha, boa noite Davis, uh, manager di Tranka Fulha. Antes de mais, obrigado pa nhos uh, pa nhos aceita sta ali na estúdio de Rádio Cidade. Uh, em primeiro lugar, uh, Tranka Fulha, contando ali mo que foi esse turnê uh, pa Europa. Nervos. É nos minis, bo noiti, bo noiti, mo ki stadu tranka na biti mas un bes dja manxi. Minis Europa kanpion dimas tudu kaza lotadu, resebedu di mon abertu, di abrasu abertu tudu algen so mi, kriansa gentis grandi so mi, bunitu, kila ki ta da mural, kila ki nha inspirason. Tranka na biti é nos ti fin. Txau. Exatamente, e nu odja ma dja tranka fulha, es ta fla tranka na biti, ma na Europa é ka tranka. E, e di tudu kes lugar, kal ki más mexe ku bo? Ya, mi N ta fla-u, tudu lugar ki N bai, ma i tudu, tudu, N ka ta fla-u, po, tudu lota, tudu lota, Paris ka ten kopu i pé, ka ten kopu i pé, fitxa pamodi muntis algen kre odjaba el ta fika pa próxima. Fãs resebe-m sénpri jeral, tudu lotadu, lotadu, ka ten kopu i algen, so tranka fulha, tudu algen, remedi, stiosi. Un bê bai. Milhons. E agora bu sabe ma bu sabe ma kuzê ki más ta kumentadu e txeu kuzas é foi entradas kes bus entradas na show Show, sim. Ah, bu entra na gaiola, bu entra na kaxon, bu entra komu nhu rei, ah, di tantus otus maneras. Mo ki surji es es ideia? Es sô ideia ki ta ben la di fundu di mentalidadi ku otu stilu. Mi é otu stilu, mi nha kuza é mi sô ki ta da. Es ki ta nkobi, mi ta da nha stilu. Mi N ta ben ku kriatividadi na menti. Putu ki diskubri remedi, otu stilu. Bu oja mi N da fantasma kes kuza otu stilu, kuza otu jerason. Gosi kila ki nu kre kela otu jerason putu konxe bu ta oia kantu ki N entra di ponba ki N sai ntu gaiola pa odja ma mi N sta ku fe ku Dios N fula kel ponba ponba xinta ra kabesa. Ponba bai torna ben. Bai torna ben xinta ra kabesa putu abensuadu. Nen e ka tranka oke. Dios pamodi ator ka ta fadiga Dios. I próxima entrada e ki manera? Kel é segredu mi N gosta di faze fãs pa N surpreende nhas fãs ma ta Dja N ta surpreende so ku segredu, N ta segredu, kel segredu ki N ta guarda li, kel segredu ki N tinha, kuza más brutu ki N sa da éra na Gamboa. Éra na Gamboa. Daqui a poku nu ta ben fala sobri Tranka Fulha e Gamboa 2019. I tanbe nu tene li sisin. Tranka Fulha dja fazi sucesso, dja bai artista di momento, faz sucesso ku Ramedi Corno, Mama Mboa, próximo música é mo ki se ben txoma. Rabida panela ka txupa, é nos, rabida panela, mi ku Loreta, kuzas txos. Abo ku rabida panela ku kuza mo ki ta fika, bo kumida, bo manxeda modi nha brother. Rabida panela, kuzas txos, mas txos. Mi ku Big Lor, kuza brutu, kela ki é brutu. N tene munti brutu pa N da, kel kuza brutu li N saraba na Gamboa, era na Gamboa. Anton bu sa ta aguenta kel rabida panela li pa dipôs? Sin, era na Gamboa. Izatamenti, i nu odja-u na redi sosial prósimu djuntu ku Loreta. Mo ki surji es parseria li ku Loreta? Principalmente na momento ki bu entra na urna. Urna, sim. Loreta el ki ba. Padri, el ki abensuan la, e bota-m kel agua benta, ba tu N labanta, N faze sima ki ki kel tranka fulha ki staba li di baxu, i el labanta-m ki N ta subi na vida. Si ntindi? N ta ntindi. Ami logu ki da-m ku agua benta, N labanta, N subi, N fika otu tranka fulha ramedi, mas txau, N subi, dja gosi N sta li. Purtantu, É mintira dja N kansa mesmu. Isso sabe si ki ten ki ser. Enton kal ki artista ki ma bu ta gostaba di fazeba un duetu ku el na próximos próximos músicas? Inda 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 N sta stioz inda N sta Inda bu ka tene ninhun ninhun artista em Inda menti? N tene ninhun inda N sta ta dja nha stilu pa diferenti otu kuza pa li mi sera pa li sera pa la otu sta tenta kopia N sta uza nha nomi pa poi pa si kili kila ma mi N ka sta li pa es mi N sta faze nha senas es ta kopia ba ta mi ta faze nha senas pa li. Kada un ta faze di sel. Si N ta pa strada li mi N ta pa nha strada li ma. Abo ta pa strada ki eu ta pa ladera. Si N ta pa ladera. Ami N ta djobe kel ki tene kuza ki N ta na parakedas pa li mi so pa otu marka. Exatamente. Portanto, nos próximo pergunta é pa nos mano manager, Mister Davis, manager de Tranka Fulha e dipôs nos ta ben tra, no ta ben kre sabe bu reação, Davis, kuzê ki pasa ku Tranka Fulha. Staba tudu konfirmadu pa Gamboa y dje kortadu di festival. Y en primera mon li na Rádio Cidade dexa pesoas tudu sabe la na kaza u purke ki Tranka Fulha ka sta ba partisipa dia 19 na festival di Gamboa. Boa noiti, boa noiti. Obrigadu pa oportunidadi. Ya, na ultimu ora es ben txoma-nu, es komunika-nu ma ka ta da pa Tranka Fulha partisipa na Gamboa. Em prinsípiu ki nu sa partisipaba na Gamboa Jovem, e ta atuaba na Gamboa Jovem, houve un sensura, munti polémika, houve txeu krítikas, es ben tra-nu di Gamboa, bu sa ta odja. É un kuza ki ka fika-nu kontenti pamodi nos nu staba na Europa, kantu nu sabe di kel notísia li, nu fika filís, bu sa ntende? Dja nu tinha tudu planus, tudu planu armadu ki nu ben ku el la di Europa pa nu ben tra na Gamboa, pa nu ben fazeba un surpreza. Mas prontu, se kuze ki pasa, houve un sensura, es kortanu di Gamboa. E e usando es palavra di sensura, bu ta faze ideia u porke di entra es palavra sensura? Kuze ki poza sensura partisipason di Tranka Fulha na nes festival? Ya, acho ki povus acho ki es tene un menti, un kuzinha fixadu, kes gentis acho ki es tene menti fixadu. Também critica música de tranka folha ki ka tem nada a ver música não ta canta música pa jovem povo kre tranka folha tudo alguém gosta del é ka é sucesso tudo alguém kre obil sa ta odja crítica entre el la nka sabe bem exatamente es ka explicanu es ka danu resposta ki ta justifica motivo mas só sabe ma foi um censura Problema di fla fla, críticas, vários críticas ki txiga pa la, es acaba pa dicidi ma nu ka sa participa na Gamboa. I bo, kuzê ku ta pensa des atitudi di di mon ta fla di membros di pessoas superiores ki ta manda entre aspas na festival di Gamboa? Ya, N ta atxa ma es tene menti un kuzinha fitxadu. Es ten ki ta abri menti pamodi joven sa ta divirti povu, sa ta leba alegria, tudu kriansa é se fan. Mi na Europa djuntu ku el tudu mininu ta kanta se musika, ta pidi, tra fotu, ta oi di lonji, txoma tranka fulha, tranka fulha. Bu ta ntende? N ka sabe kuzê ki sa pasa na ses kabesa, bu ta ntende? Kel-la é un kuza konplikadu di ntende kal ki é pulémika ki sta na el, bu ta odja. I kal é ki era, kal é ki era planu Di bo komu manager, empresário di MC Tranka Fulha pa kel show di Gamboa? Bom, nu tinha várias ideias, várias surpresa dja, nu ka sa ta ben fla kuzê ki nu sa ben fazeba na kel Gamboa, ma nu tinha kuzas ben preparadu, nu tinha un ekipa ki nu sa ta kontrataba pa trabadja ku nos so na kel entrada di Gamboa. Pa nos nu ka sa preokupadu nen ku dinheru, kel ki nu sa resebe di Gamboa, nos nu sa ta preokupadu ku daba bon show, agrada fans, sima nu faze na Europa, bu sa ta odja. Dja e ta fika un kuzinha tristi pa tudu artista ta kre atua na Gamboa e prinsipalmenti el ki é di Praia e ta sai ku tudu públikus di Praia ta kre atuaba na Gamboa bu sa ta odja tudu artista ten kel sonhu la bu sa ta odja nu fika un kuzinha tristi tanbe. E Davis ta odja e ta odja es atitudi li komu atitudi un poku prekonseituozu? Ya, acho ki ya, acho ki sin, acho ki sin. Houve un prekonseitu txeu na kel parti li pamodi ses atitudi li N ka sabe propi ma mi N ka sabe N ka sai kual ki é lójika ki ta sta di Gamboa bu sa ta obi N ka odja lójika sima sa fla-u menti sta fitxadu menti sta fitxadu nes téra Ou seja, es meste abri menti un bokadinhu. Es meste abri menti menti sta fitxadu mi kila ki N ta atxa. Purtantu, tranka fulha, kal ki opinion kal ki bu opinion aserka des Des polémica di festi di bu saída di festival di Gamboa, jovem. Não, não, mi, mi fica triste até, bem preparado pa da show, tudo pa nhas fã, até, pa nhas fã na nha terra, bai tudo país europeu, até, maioria país, bai mundo, Luxemburgo e bai Paris, Suíça, Espanha, kes kola bai tudo, até, bai, tudo algen recebe um baço aberto, kantu ki N fla ma N sta dentu nha terra. Ma N sta ben da kuza pa ben priparadu pa kila até pa ben da kuza na nha téra brutu ben brutu pa ben da kuza na nha téra es ben dentu nha téra ki es tudu europeu so mi gentis purtuges tudu so mi dentu nha téra es fitxa-m porta kuza ki duen é kila. Bu ta atxa bu ta atxa justu ses ses atitudi? Mi nta, no, ka N atxa justu pamodi mi nta atxa, nton es ka ta puba, es ka ta pua mi, es ka ta dexa-mi ku kel nóia na kabésa, pabia es dexa-m ku paranoia na kabésa pa N sabe ma N sabe da uma xou, kel N sa la Europa N pode tinha, N tinha más xou pa N daba, N ka da pamodi ma N sabe pa mi N da xou na Gamboa, na nha téra, so kel-la duen, ma duen, ben dentu nha téra es fitxa-m porta, kel-la ta duen, ami pa tokadu kes kuza li propi. Ki N pasa monti sénas ki oji N luta ti ki N txiga li. Tokadu kes kuza ki es ta kontinua ki es sa ta faze-m li, kel-la ta da-m más forsa pa pa N subi séu si mi. Pamodi mi la la na nha zóna, tudu algen sa fla-m, N sa bai N sa odja-u, N sa bai N sa ba odja-u, tranka fulha, tudu algen sa bai pa ba odja tranka fulha na Gamboa. Si txa gosi si ben es ten un da-m kel novidadi li nha manera, ten fla-m, no ma es fla-m ma dja es tra-m, bu ntende, ma dja es tra-m, es ka sa pui más. Ben pamodi kel-la, kel-li due-m, bu si txa. Ami ki ta disidi é povu, é povu ki ta disidi. Ami tudu algen. Tudu mininu gosta di mi. Ten un mininu, ten dóna ki txiga na mi, mostra-m se fidju duenti kila. Mininu ka ta luta, ka ta nada, so puru nha múzika mininu ta fika ta mexe sin. Mininu, mininu ka ta mexe, ka ta nada. Médiku fla ma kel múzika, kel, kel, kel nha múzika ma ta faze-l ta terapia. Mininu ta fika ta mexe. Ou seja, vistu, vendo kel, kel puzison li, si odja kriansas ta. Ta rukupera, ta rukupera, ta uza bu múzika komu un forma di tratamentu é un di kes motivu tanbe ki ta ki xokou u faktu di bu ka ba pa Gamboa. Xokou, se kela ki xoka mas, kela ki duen, duen, duen mal, kela kuza ki mas duen é keli dentu nha tera fazen kela, pamodi ten munti artista ki é merkanus. Kela kela tudu es ta valoriza merkanus, ten kel ki ta kanta negru negru es brazilerus tudu es ta es ta ami n ta kre mi ten nhas musika é pa pa traze algen felisidadi pa n odja tudu algen kontenti si bu nha musika mas é di pobri pa n traze tudu algen felisidadi ideias e kuza ki ta kontisi na dia na getu dia a dia kuza é verdadi realidadi ki n ta kanta kuza di getu ki n ta odja ta sosiedadi ki ta kanta mi n ka ta kanta mintira. Kuza ki ta pa pa pui tudu algen feliz ba tué ma gentis n ka sabe mo ki es ta pensa es ta ben es ami dentu nha tera ki nha roda tudu Europa n ta ben dentu nha tera es ta fitxan porta ki mi n preparaba mi na xou na Gamboa keli duen mesmu E subi palku e subi palku di Gamboa senpri foi bu xou bu sonhu? Nha sonhu pa n subi kel pa n subi palku Gamboa kel é sonhu di tudu artista n ta flau pa n subi kel pa n subi Gamboa pa mara nhaku xou midjor xou ki n sa ta ben daba era kela ki n sa preparaba tudu pa mi na xou nha entrada tudu kuza. Es ben es fitxa-m porta, si dja kel-la due-m. Ami nen ka ta fla susurradu kel-la, mi ta fla ma es tra-m, ma es kóre ku mi própi. Bu fika, bu fika disepsionadu, sértu? Ná, kel-li magua-m, kel kuza ki magua-m, fika N ka ta durmi noti, alvês N ta fika ta txora, N ta fika ta txora. Due-m. Ma li bo ka meste txora. Ná, N ka ta txora. Li ka meste txora, pamodi nen lensinhu N ka tene. Nem papel higiênico pa limpa. Portanto, kel-li é só pa nu labanta spiritu di tristeza, pa nhos dja tene tristeza dentu di odju, ten luneta, ma ta parse simé. Portanto, kel-li é nos konversa li ku MC Tranka Fulha y tanbe se manager Davis Carvalho. Portanto, Davis, kal é ki bu mon ta fla-u dentu des pontu li, si asin, kuzê ki bu ta atxa, na bu opinion, komu Komu un sidadon, non komu emprezáriu, nen komu manager, komu un sidadon, komu un kauverdianu, atitudi ki es tevi en rispeitu a MC Tranka Fulha? Ya, ta atxa ma foi falta di respetu pa un artista ki povu kre, ki tudu kumunidadi di Kabu Verdi fora, na Stadus Unidus, na Purtugal, na Fransa, na Suísa, ta apoia, ta fika feliz, ta pidi tra fotu, mi nsa la bixa pa tra fotu na tudu tudu show ki nu fazi, nu fazi kiston di tra fotu ku tudu kes publiku ki ba odjanu. Sei, un algen kiridu fora di Kabu Verdi. Bu ta ben dentu di bu tera bu ka ta valoriza-l, bu ta odja? Inda dentu bu sidadi. Dentu bu sidadi ka ta valoriza-l pamodi uns algen ki ten menti fitxadu, bu ta odja? El e ta kanta realidadi, kuza ki ta kontise. El e ka manda ningen pa dadi na mudjer, el e manda si ka sta da nun relasamentu, kada kenha na se parti. Aproveita. Ma manbua e kuza ki ta kontise na realidadi, e si ki povu sta, e si ki jovens sta. Es, ma nu ta kanta kuza di sabura, nu ka ta kanta mintira, e ka ta konta nu mintira. Komu sidadon ta duen pamodi nos nu ten ki da povu kel ki el e kre. Nu ka sta manda povu pa ba géra, nu sta manda povu pa ba dansa, pa ba obi múzika. É kel-la ki es krê, é povu ki ta disidi. Nton, nu ten ki ta ser más konsienti na kel-li. E, izatu. I, i txeu algen ta apoia-u, otus tanbê ka ta, ta fika ta kritika. Modi ki bu ta resebe kes krítika? Kes krítika N ta resebe-l komu kuza ki tipu ta da más mural i ta da más, más forsa pa N kontinua nhas trabadju, pa N. Pa N faze pamodi mi mi di kritika bate mi di kritika N bate txeu txeu senas kela ki pun ti oji N sta li é kritika mesmu ki ta pun pa mi mesmu pa N fika kela tudu algen ten ki ta pui na se kabesa mi mesmu pa N fika tranka fulha é ti fin ami mesmu pa N fika mi N ta ben ta N tene munti album munti senas pa N lansa mi mesmu pa N fika. I bo i i es baldi di agua fria nes planu dia 19 vistu ki bu sai bu bu ka fazi shows na na Europa pa bu ben fazi show dentu bu sidadi dentu bu ilha dentu bu pais e bu ta txega bu ta dadu ku un baraji un barera bu frenti é un sensason un bokadinhu skizitu. Skizitu sin kel kuza duen kel li kredu kel kuza ki mas duen propi na nha karera kel li dentu nha kaza ki antis ki N pui txeu ki N pui pe na tera ki N txega ki N dixi di avion N fla gosi N sa ta xinti ma N sta na nha tera dentu nha kaza Dipôs mi N obi kel novidadi li Mi N obi kel novidadi li. Será ki es novidadi li ka ta ba pa prósimus múzikas di Tranka Fulha? Ta ben odja-l, nu ta ben odja-l kuza ki ben. Ami N ta rebenta, ami ki pra kes kuza li ki ta pui más pa pa N pa N ta faze, kel-li ki ta da más mural pa N tra son, pa N mostra-s. N ta faze más, ami N ka ta para no, mi N ka ben pa N para, mi N ben pa N trabadja. Gosi ki gosi ki é son, sima N fla nhos, ator ka ta fadia, kabésa fru. Kabesa na gelo ou não? Kabesa frio. E es amoda, e es amoda 3 cor di cabelo? É tranka fulha também? Kel outro estilo, kel kel nha marketing. Ba, há dias falando na casa com um cor. Tau. Ah, então tem 3 casas. Um casa de preto, um de amarelo, e outro de gris. Não, não. Lá, pomba de raça, que esse pombom, crucututum. É pomba correio. Mamochum. Um bes bai eu não tranca na vida, vou de bai tranca na tinta. E há bocado ali, há bocado não, antes de ontem, hoje um estudante de liceu LDR, cabelo mó de boa. Ah, mas confundindo com o homem, falei assim, mó, emagreci muito fácil. Isso, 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 já, isso foi cena, sou fã, da curte, já, da curte. Ta curte a cultura de pessoas, ta parou na caminho. Mar, já, cá, tipo, mim, da, sempre, da, também aquela humildade que tem para pessoas também, aquela que tá dando, que tá por tempo, né, top, para mim, tem que essa humildade, já, batendo sempre atenções, fazer fotos com fã, sempre só que speed, sempre um cara show, com um team que tá fazer fotos. Roda foi foto, taka taka, agradeces mesmo de coração, tudo que apoiam Europa em pé geral, creio que só mi, e, que fim, é nosso. E, e voltando, e voltando para a Europa, primeira coisa aqui daqui papia, é Zé, o que eu te faz imagina, o que eu te imagino. Ele lotado, ele lotado, aquele caixão. Aquele urna. Urna. Tipo, é caixão qualquer, é urna. Urna, mas não urna. Qual é que, qual é que O meu flava também, minha flava, aqui bem se for história, mas sabe, mas entra, mo carabralho. Minha flava. Não, segundo, segundo outros, e, segundo opiniões de pessoas mais próximas de boa, eu avisava melhor que botava Europa, vou entrar aí na caixão. Na caixão, na caixão. Mas agora que alguém monta entra na caixão, alguém tá pensando que entra morto. A minha caixão nem na brincadeira. Um gordo de olho, se está morto, bem pô, Agora para cama para tampa ali, se se cai eles tampam fica legal. O caixão com dinheiro também te passa, pô. Um dia manca tá sentindo. Tá sentindo. Agora aquela que sensação, é fi, é suave. Aquela sensação que eu senti. É suave, é sofá, suave, tá deita, suave. Ma na kel kaxon ka tinha ar kondisionadu, nau? Eu tinha, pui joelho si pa nka foga ku ar si tau, nfika ta spreta so pa greta tau, nta kontrola tau. Dexa, dexa, dexa tampa un bokadinhu fresku podi ar podi entra pa Podi respira. entra pa respira pa nka fika la tanbe. Ka nfla nha primu siguransa pa kontrola si rapaz fitxa-m porta pa abri. Ntinha siguransa pa kontrola. Ou seja, si, si kuza ka da pa sai. Si ka da pa sai. Patron, primu, família ta spera ma ka sa ka tran. Primu fla, Ko fadiga primu. Tinha maneja, tinha amarelu, tinha rapaz tudu la. Grupu, tinha ekipa forti ki si un karga kuza si kaxon tampa pa es diskuza, pa es djobe loreta pa dja ku água benta pa toma. Era si vovó ka ta da. Portanto, voltando a nossa conversa, me diz, a sem cama na caixão, sores de base, imagina, dentro do caixão. Olha, brada, vou ter uma imaginação fora de sério. Fora de sério, mas a boa gosto que se não sabe na gaiola, que sei, vou ficar lá, qual é? Na gaiola não respira, Mas bom, mas bom, aquele pomba que vai estar na muito tinha amarrado. Não, não, não. Aquele pomba Não tinha é amarrado com, com linha de pesca. Pomba, me pomba comprar na loja. Pomba comprar na loja na hora de show que não é pomba. Pomba curtinho, pomba curtinho. Tinha um pomba, só fulhou. Então, pomba tinha, tô vendo, tinha na cabeça, na tai, tal, tal, tal. Eu falei, não foi posição outra foto, foi tem língua que essa fala, quando tal, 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 piu, tal, não fale. Tem sua língua. Exato, o Antônio está Curucututum, piu, piu. Ai, meu mundo, meu Deus. É para Deus jura, é para Deus talha. Mim que nunca te aguenta. Periquito. E, e agora, agora, foi uma coisa agora. Isso é fazer um assunto naquele cabelo, lá assim, é um problema, minha brother. Ele é marketing. Ele é marketing. Cara, pomba de raça. Ele não tem entende ser, mas não tem entende ser vontade de bem tornar bem, até porque boa homenagear na boa música. Mas mano, boa mó pomba. É benção, ele já bless. Ah, já vou, ainda pomba branca, bem torna bem. Bem enchendo a cabeça, um fui e bem enchendo a cabeça, e aquele puto ali. Ele é abençoado. Ele paz. Ele. Que ele é ator, ele é cada fadiga. Ele é ator. Cabeça frio. Portanto, eu, cada que. Olha, ali que está, tudo material. Cada que planos mais para o futuro. Mundo de plano. Mundo de plano. Naquele mundo quando tem 10. Lança X trabalho, muito trabalho, tem muito. Mas ninguém papai, tem que ter Afonso X trabalho. Que está na tola, tem um caderno de cinco disciplinas top de letra. Cai um instrumento casa, abre porta ao lado. Instrumento casa com a máquina de filmagem, também quem está fazendo documentário, tudo o que ainda vai. Exatamente. E Mr. Manager Davis, que não faz uma pomba, para mim, aquele que é pomba ali, pombo gordo. Aquele é pomba terra. E portanto, Davis, falando ali, qual é que é, é projeto de boa como empresário na carreira de MC? Yeah, brevemente, ali para fim de mês, não tem um novo videoclipe de MC Tranca Folha, participação de Loreta, um vídeo que não fazem na Portugal, vídeo está tudo filmado. Música também foi feita na Portugal, onde que tem participação de Low Beats, um angolano, que tem também traços cabo-verdiano, ele, tem, ele é tão famoso na Portugal, Low Beats, fazendo um beat. Eu gravo um vídeo também, um vídeo to totalmente top, onde que tá, foi feito para Black Rose. E em princípio não lança aquele novo single ali no fim de mês. Ali. Nosso projeto é 3 em 3 meses lança um single. Mas no fim do ano nunca prepara um EP também. Que single também fazer parte de um EP, que não sabe entrar. Então nesse momento aquele que é nosso projeto. Não tem um single e não tem nenhum EP que não se também prepara, que também ser um EP, só com videoclipe, claro. Onde que não também houve várias colaborações também, não tem nem ideia, mas ainda que nada certo, quem é quem é que sabem fazer vídeo, quem é que sabem participa, não único que está certo. Todo mundo está trabalhando muito. Mas próximo trabalho está sair fim de mês, que é um novo Single ku Loreta. Ma ka é Rabida Panela, né? Rabida Panela. Rabida Panela. Bom, a mim ta spera, a mim na casa parece ma ka ta rabida panela, ka tem problema. Pô, ta kai. Pô, ta kai, bem deixa alguém com fome, bem de trabalho com barriga vazia, faz a panela rabidada. Pô, ta kai. E qual é que é a mensagem final de Davis? Yeah, e mensagens que ta fla pa tudo alguém continua ta siga MC Tranka Fulha. Pamodi essa ta fazer música que sa ta alegra povo. Gosta um bem desse pa tudo, tudo zona, só aquela música Mamãe Boa, MC Tranka Fulha, Remédio Como. Então essa ta leva alegria, nós continua ta seguir pamodi ele é um puto que te esforça tchau, então foi uns claro, ele te dedica tchau. Me quando na Portugal, eu falei, Davis, me nunca sabe, Cabo Verde, sem fazer um vídeo. Se que não gasta tudo o dinheiro que não ganha nem amigo tem que levar um punha vídeo feito, punha música feito. A mim que se importa de dinheiro, a mim se importa de minha trabalho, minha qualidade, mim que te para. Mim bem para trabalho, tem que levar, tem que levar. Enfrentar lá na Europa, tem que não consigo fazer. Não tinha, você não fazer 9 show, nunca nunca para, não sabe 9 show em lugares diferentes. Lugares diferentes, não tive outros que não faziam 8 horas de carro dentro de França, não tive show canseiro, você entende? Mas lá me, que os últimos dias, não, não vai ter 6 horas para manhã, que os dois últimos dias para não só fazer áudio com videoclipe. Então ele te dedica, e tudo alguém que te dedica, se me falou, ele é abençoado. Então o povo continua a te seguir para morrer essa esforço para que ele está fazer com amor. E qual é que é a mensagem final de MC? A minha mensagem final é tipo, para fãs continua a seguir esse trabalho, tem mais trabalho para sair, eles continuam a ter aquele moral de agradecer mesmo de coração, está morando no meu coração de graça, tipo, a mim que está fazendo mal, não está fazendo bem. Não então o coração de é por pouco calote. É por mora de graça. Não, foi com calote. Yeah, se fazendo mal, não está fazendo bem. É assim, minha coração é limpo, que que fazer mal, não está fazendo bem, sempre está a ganhar. Exatamente, aquele é a nossa pequena conversa ali com MC Tranka Fulha e também Mr. Davis ali na Rádio Cidade, promovendo o seu trabalho e também falando um bocadinho e falando um bocadinho também de ser digressão para a Europa e que pelos vistos torna a volta, ou não? Torna a volta, Deus bem. Deus bem. Bom, como entra na caixão, tá mandando chivita. Leva chivita. Portanto, bom que estará na casa, muito obrigado por por para, por ouvir trabalho e também para rir um bocadinho. Uma hora me release, que essa por imensa queda. Nem tanto rio, eu sei coisa demora, eu sou sabura ali na noite na cidade. Muito obrigado. No também já ali com mais música depois de nossa pequena conversa ali. Muito obrigado, MC Tranka Fulha Davis. Nós um beijo, obrigado. Casa é porta, já não rinca porta, se põe os pode entra. Sem problema, com este conco. Muito obrigado, pessoal. A partir de agora, eu também brinco ali com nossa música. Siga Rádio Cidade na Instagram, arroba Rádio Cidade Cabo Verde. Link está na descrição do vídeo. E também inscreve no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Rádio Cidade, sempre que boa na primeiro lugar.